Et je ne suis pas venu seul, je suis venu avec mon épouse et maman Pauline. Sono qui da sola, sono con mia sposa, mamma Pauline. Celle qui me soutient dans l'œuvre de Dieu. È lei che mi sostiene nell'opera del Signore. Elle est derrière là-bas. Le prophète dit, quand Dieu appelle un homme, il appelle aussi sa femme. Il profeta dice, quando Dio chiama un uomo, chiama anche sua moglie. Donc, ce n'est pas aussi facile d'être la femme d'un serviteur de Dieu. Non è anche facile essere la moglie di un servo di Dio. Que Dieu la bénisse richement. Che Dio la benedica riccamente. Il y a aussi mon fils Josué avec ma fille Patience qui nous ont conduits ici. C'è anche mio figlio Giosuè e la sorella Pazienza che sono qua. Que le Seigneur li benedica. Il y a de bien-aimés qui sont venus nous recevoir à l'aéroport. Ci sono i fratelli che sono venuti a prenderci alla stazione del treno. Aux stations de train. Sì. Que Dieu le bénisse richement. Che Dio le benedica riccamente. C'est le frère... e fratello Cornelio. Cornel et l'autre c'est qui? C'est Daniele. Aurelio. Scusa, Aurelio. Fratello Aurelio et Daniele. Ok, que Dieu vous bénisse richement. Che Dio li benedica riccamente. Pour le sacrifice. Per il sacrificio che hanno fatto. Que Dieu bénisse donc d'une façon spéciale l'église, la tabernacle de Rome. Che Dio benedica in modo speciale la chiesa tabernacolo di Roma. Nous sommes très bien reçus. Che ci hanno ricevuto molto bene. Et nous nous sentons au milieu de nos frères. Noi ci sentiamo in mezzo ai nostri fratelli. Amen. Il est vraiment que nous sommes une famille. Si vede veramente che siamo una famiglia. Que Dieu nous avait connus avant la fondation. Che Dio ci ha conosciuto prima della fondazione del mondo. Nous sommes à l'aise. Ci sentiamo agio, benissimo. Très bien. Molto bene. Nous avons mangé sur le diacre André. Abbiamo mangiato dal diacono André. Il a beaucoup préparé, on a bien mangé. Ha cucinato tanto e abbiamo mangiato benissimo. Avec sa chère épouse, que Dieu vous bénisse. Anche la sua moglie, cara moglie, che Dio li benedica. Que Dieu vous bénisse. Amen. Qu'il vous accorde tout ce que vous avez comme désir. Che Dio vi dà ogni cosa che volete come desiderio. Parce que vous m'avez reçu en tant que serviteur de Dieu. Mi avete ospitato come un servo di Dio. Et le Dieu que je sers vous bénira. E il Dio che io servo vi benedirà. Et vous saurez que vous avez reçu Dieu dans votre maison. E si vedrà che avete ricevuto Dio nella vostra casa. Il y a de bien-aimés qui sont venus de la Belgique. Ci sono fratelli che sono venuti dal Belgio. Oh, que Dieu vous bénisse richement. Che Dio vi benedica tanto. Le frère Arnoldo. Il fratello Arnaldo. Et le frère Christian. Anche il fratello Cristiano. Que Dieu vous bénisse richement. Che Dio vi benedica riccamente. Ils ont payé le billet pour venir communier avec nous. Hanno speso i loro soldi, hanno pagato il biglietto per avere comunione con noi. Que Dieu vous bénisse richement. Che Dio vi benedica riccamente. Je sais que vous allez recevoir quelque chose venant de Credo Dieu. che riceverete qualcosa da Dio. Il y a aussi le frère qui est venu de Pologne. C'è anche il fratello che è venuto da Bologna. Bologna. Sì. Bologna, c'est la famille Sorine, fou de Jésus. Famiglia Sorini, pazzo di Cristo. Fou de Jésus-Christ. Pazzo di Cristo. Je l'aime beaucoup. A me piace tanto. Avec sa chère épouse. Anche sua cara moglie. Que Dieu vous bénisse Che richement. Dio vi benedica tanto. Que Dieu vous bénisse richement. Che Dio vi benedica tanto. Il y a aussi le frère Mathieu qui est venu de Vérone. C'è anche il fratello Matteo da Verona. Il est où? Que Dieu te bénisse Che richement. Dio ti benedica. Que Dieu te bénisse Che Dio richement. ti benedica riccamente. Que Dieu bénisse surtout le pasteur Alexandre. Che Dio benedica molto fratello Alessandro. Pastore. Fratello da Bologna. Ah, le frère de Bologna, il est où? Oh, que Dieu te bénisse richement. Amen. Et il y a aussi un couple qui nous a pris dans la voiture. Ils sont là. C'è anche una coppia che ci hanno portato fratello Gianni. Sì, Que Dieu vous bénisse. Che Dio ti benedica. Que Amen. Dieu vous bénisse tous. Che Dio benedica tutti quanti. Je suis vraiment dans la joie. Sono molto contento. Je me sens chez moi. Mi sento a casa mia. Amen. Je me sens à l'aise. Mi sento molto bene. Comme si j'étais à Baruch Tabernacle. Come se fosse a Baruti Tabernacolo. Alors, nous allons nous lever pour lire la parole de Dieu. Adesso alzeremo per leggere la parola di Dio. Nous allons lire dans Matthieu Leggeremo nel Matteo 24, 24, 42 jusqu'à 44. 42 fino a 44. Matteo 22. Matthieu 24. Matteo 24, sì. Ok. Ok. Donc 42 à 44. La Bible dit 42, la Bibbia dice così.
Veillez donc, Vegliate dunque, parce que vous ne savez pas perché non sapete que le jour votre Seigneur viendra. a che ora il vostro Signore verrà. Sachez-le bien, si le maître de la maison Ma sappiate ben questo, che se il padrone della casa savait à quelle veille de la nuit le voleur doit venir, sapesse in quale veglia della notte viene il ladro, il veillerait veglierebbe et ne laisserait pas percer sa maison. e non lascerebbe forzare la casa. C'est pourquoi vous aussi, Perciò anche voi tenez-vous prêts, siate pronti, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y pensez pas. perché l'ora che non pensate il figlio dell'uomo verrà. Je prends aussi Matthieu 24, 35. Anche Matteo 24, 35, La Bible dit, la Bibbia dice: le ciel et la terre passeront, il cielo e la terra passeranno, mais mes paroles ne passeront point. ma le mie parole non passeranno. Amen. Pour ce qui est du jour et de l'heure, Quanto poi quel giorno e quell'ora, personne ne le sait, nessuno li conosce, ni les anges du ciel, neppure gli angeli nei cieli, ni le Fils, ma soltanto il Padre mio. mais le Père seul. Ma il Padre mio. Il dit, Ma ce qui arriva du temps de Noé arrivera de même à l'avènement du Fils de l'homme. dice, ma come fu ai giorni di Noè, così sarà anche nella venuta del figlio dell'uomo. Dieu bien-aimé, notre Père céleste, Dio nostro Padre celeste, toi le grand Dieu, le créateur du ciel et de la terre, tu il grande Dio, creatore del cielo e della terra. tu es celui qui n'a ni commencement ni fin des temps, Sei colui che ha no principi né fine. le Dieu de Branham, Il Dio di Branham. tu es le Dieu qui nous a appelés à faire ce travail. Sei il Dio che ci ha chiamato a fare questo lavoro. Alors que tes enfants sont là, Seigneur, Ora che sono qui i tuoi figli, ils sont Signore, venus t'écouter, Seigneur. sono venuti per ascoltare te, Signore. Nous nous abandonnons entre tes mains. Noi ci abbandoniamo nelle tue mani. Nous chassons tout ce qui n'est pas de toi. Cacciamo via ogni cosa che non ti appartiene, Que cela puisse lâcher prise. che lascia presa, Aller loin de cet endroit, che Seigneur. esce lontano da questo luogo, Que ton onction descende. che tua unzione Que scende, ta présence soit ici, che la Seigneur. tua presenza sia qua, Signore. Que tout celui qui est venu avec un problème Che tutto colui che è venuto con un problema puisse trouver une solution. trova una Au soluzione. nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Tout celui qui est venu avec un problème, Seigneur, Chiunque è venuto con un accorde problema, la Signore, solution. che trova la Car soluzione. tu es le Dieu des solutions. Perché tu sei un Dio di Tu n'es pas soluzioni. un Dieu de problèmes. Non sei un Dio di problemi. Nous nous abandonnons entre tes mains. Noi ci abbandoniamo nelle tue mani. Déverse ton onction d'une façon spéciale. Pande tua unzione in un modo speciale. Car nous t'avons ainsi prié avec foi. E così ti abbiamo pregato con la fede. Au nom de notre Seigneur Nel nome del nostro Signore et Sauveur Jésus-Christ. e Salvatore Gesù Cristo. Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Potete accomodarvi. Nous allons nous entretenir sur un sujet Noi ci tratteremo su un soggetto que j'ai intitulé che ho intitolato Une préparation individuelle. Una preparazione individuale. Est-ce que nous sommes ensemble? Siamo insieme? Une préparation individuelle. Una preparazione individuale. Nous sommes des nations. Noi siamo delle nazioni. Nous serons sauvés à attaque individu. Saremo salvati essendo come individuo. C'est simplement Israël Solo Israele qui sera sauvé en tant que peuple, en tant que nation, en tant que peuple. che sarà salvati come una nazione, come un popolo. Mais nous serons sauvés Ma individuellement. noi saremo salvati individualmente. C'est pourquoi E perciò nous devons nous préparer dobbiamo prepararci individuellement. individualmente. Pasteur Paul, Pastore Paolo, se préparer, c'est quoi? prepararsi cos'è? Préparer, c'est se rendre propre à un usage. Essere reso pulito per un'usanza. Donc, Essere c'est se usato. rendre propre Se essere reso pulito à un usage. è un'usanza. C'est ça, se préparer. Così si prepara. Se préparer, Si prepararsi c'est se disposer à se mettre à un état de faire. e mettersi a uno stato di essere usato. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a questo. Par exemple, une femme qui va se marier,
per esempio una donna che vuole sposarsi, elle va se préparer. lei deve prepararsi. Elle va observer sa figure. Lei osserverà la sua Elle figura. va observer toute sa santé. Lei osserverà la sua salute. Parce qu'elle est en face d'un événement. Perché è davanti a un evento. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a questo. Et le message que nous avons reçu E il messaggio che abbiamo ricevuto de Malachie 4, del Malachia 4 c'est un message de préparation. è un messaggio di preparazione. Pas autre chose. Non altre cose. Même par sa commission, Anche la sua commissione, j'ai lu le prophète, io leggo il profeta, dont absolu, nell'assoluto. dont prêché dimanche 30, 12, 62. Domenica 30 dicembre 62. Paragraphe 163. Paragrafo 163. Le prophète dit Il ceci. profeta dice questo. Oh, Oh, je me rappelle quand il est descendu là-bas, mi ricordo quando lui è sceso di là, dans cette grande in lumière, quella grande luce, alors que je me tenais dans le fleuve quando ero il fiume, en 1933, nel 1963. et qu'il a dit, 33. E ha detto, comme Jean-Baptiste a été envoyé come Giovanni Battista è stato mandato pour annoncer et préparer la première venue de Christ, per annunciare e preparare la prima venuta di Cristo, je t'envoie avec un message io ti mando con un messaggio pour le monde, per il mondo, pour annoncer per et annunciare préparer la seconde venue e de Christ. preparare la seconda venuta di Cristo. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò? Voilà la commission de William Marlowe Branham. Questa è la commissione di William Marion Branham. Le message que nous avons reçu, Il messaggio che abbiamo ricevuto c'est un message de è préparation. un messaggio di preparazione. Le Dieu du ciel le compare avec Jean-Baptiste. Il Dio del cielo paragona con quello di Giovanni Battista. Jean-Baptiste s'est envoyé pour préparer la première venue de Christ. Giovanni Battista è stato mandato per preparare la prima venuta di Cristo. Et William Branham est venu avec un E message William Marion Branham è venuto con un messaggio pour nous préparer à la seconde venue du Seigneur per Jésus. prepararci alla seconda venuta di Cristo. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò? Alors, quand Dieu envoie un message, Quando Dio manda un messaggio, il envoie un messager, manda un messaggero, il envoie aussi de merveilleux hommes de Dieu qui doivent travailler avec ce message. manda anche meravigliosi uomini di Dio che devono lavorare con questo messaggio. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò? Il envoie de merveilleux hommes de Dieu Lui manda anche dei meravigliosi uomini di qui Dio doivent continuer à travailler che avec le devono messager. continuare a lavorare con il messaggero. Nous avons reçu un prophète. E noi abbiamo ricevuto un profeta. Le prophète dit ceci Il profeta dice questo. dans Exposé des 7 âges de l'Église. Nelle 7 epoche della Chiesa, Exposé des 7 âges de l'Église. le 7 epoche della Chiesa, L'âge de l'Église de Thyatire, l'epoca della Chiesa di Tiatire, page 231. pagina 231, Il dit c'est historique. è una storia. Or, Dieu a suscité non simplement de messagers pour chaque Invece âge, Dio non ha suscitato solamente de messagers pour chaque âge. dei messaggeri per ogni epoca. Donc, il n'a pas suscité simplement le messager, Non ha suscitato soltanto un mais messaggero, également de merveilleux auxiliaires pour ce anche dei messager-là. meraviglioso ausiliare per questo messaggio. Il a donné à chaque âge Ha dato a ogni epoca de merveilleux hommes de Dieu dei meravigliosi uomini di Dio qui ont fait tout leur possible che hanno fatto tutto il loro pour possibile amener l'Église à Dieu. per avvicinare la Chiesa a Dio. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò? William Mariam est parti, William Marion Branham è andato, il nous a laissé le message ci ha lasciato il messaggio. et les merveilleux sont en train de continuer avec ce Anche message. adesso gli uomini di Dio stanno continuando con questo Par messaggio. exemple, ici à Rome, Esempio qua a Roma nous avons le pasteur Alexandre abbiamo il pastore Alessandro qui fait des sacrifices, che fa dei qui sacrifici, se prive beaucoup de choses che si manca tante cose, pour amener les gens à Dieu. lascia tante cose solo per portare gente a Dio. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Amen. Mais pourquoi cette préparation? Ma perché questa preparazione? Pourquoi cette préparation? Perché questa preparazione? Parce que Perché? il y a un temps pour les nations. Perché c'è un tempo per le nazioni. Il y a un temps pour nous. C'è un tempo per noi. Ne croyez pas que ce message restera comme ça. Non credete che questo messaggio andrà avanti così. Non, mon frère. No, fratelli. Non, ma soeur. No, Il sorelle. y a un temps pour nous. C'è un tempo per noi che Dio ha Le stabilito. prophète dit,
profeta dice il y a un temps où la grâce a commencé chez les nations. c'è un tempo dove la grazia è iniziata dalle nazioni, Et il y a un temps où cette grâce finira. c'è un tempo quando questa grazia finirà. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. C'est un message de grâce. È un messaggio di grazia. C'est pourquoi nous Amen. devons nous réveiller chaque Per jour questo dobbiamo svegliarci ogni giorno et observer notre vie e osservare la nostra vita. en rapport avec le message. Cioè, osservare la nostra vita alla luce del messaggio. Face à face avec le message. Faccia a faccia col messaggio. Est-ce que si le Seigneur revenait aujourd'hui, Ma se tornava oggi, Signore, moi je serais prêt à aller à io l'enlèvement sarò pronto ad andare nel rapimento. ou je passerai par la O turbulation? io passerò tramite la tribolazione. Parce que le prophète dit, Perché il profeta dice, l'épouse sera enlevée. la sposa sarà rapito. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Mais l'église passera par des Ma la tribulations. Chiesa passerà tramite tribolazioni. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Le prophète dit ceci, Il profeta dice ciò, dans questo paragraphe 16, nel paragrafo 16. le temps est proche. Il tempo è vicino. La prédication, le temps est proche. La predica, il tempo è vicino. Prêché dimanche 8, 4, 56. Predicato domenica 8:56. Il dit, il y a un temps où les nations ont dû commencer. Dice che c'è un tempo dove le nazioni hanno iniziato. Et il y a un temps où les nations doivent arriver à leur fin. C'è anche un tempo dove le nazioni arriveranno alla loro fine. Qu'est-ce que nous voulons dire? Cosa vogliamo dire? Nous sommes l'épouse des nations. Noi siamo la sposa delle nazioni. En dehors d'Israël, Al di fuori di Israele, tous nous sommes des nations. tutti siamo delle nazioni. Et il y a un temps où cette grâce a C'è un commencé tempo vers nous. dove questa grazia è iniziata verso di noi. Jésus-Christ a tourné les dents aux Juifs Gesù Cristo ha dato la schiena a Giudei, ha et lasciato il Giudei s'est révélé à nous. e si è svegliato a noi. Elles sont nées ensemble. Amen. Il s'est révélé à nous. Lui si è svegliato a noi. Et il y a un temps où cette grâce avait commencé. E c'era un tempo dove questa grazia Il y aura aussi un temps où ha cette grâce iniziato. prendra fin. C'è un tempo quando questa grazia si fermerà. J'aimerais que chacun de nous comprenne cela. Io voglio che ognuno di noi capisce questo. Que dans ma vie, Che nella mia vita je dois me préparer chaque jour. io mi devo preparare ogni giorno. Observer ma vie face à la parole de Dieu. Devo esaminare la mia vita davanti alla parola di Dio. Parce qu'un jour, cette grâce me quittera. Perché un giorno questa grazia mi lascerà. Dieu n'oubliera jamais Israël. Dio non dimenticherà mai Israele. Un jour, Un il giorno va nous tourner les dos lui ci lascerà, et il darà va la envoyer spalla. des prophètes en Israël. Manderà 2 profeti a Israele. Et pour nous, il n'y aura plus de grâce. E per noi non ci sarà più la C'est grazia. pourquoi notre message ce soir, Per questo messaggio oggi di stasera, une préparation una individuelle. preparazione individuale. C'est toi qui entreras. E sei tu che devi entrare. C'est ton mari qui entrera. È tuo marito che entrerà. C'est ton papa qui È tuo entrera. padre che entrerà. C'est toi qui entreras individuellement. Sei tu che entrerai individualmente. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Et sache-le très bien Tu lo devi sapere que la benissimo grâce prendra fin che un jour. un giorno la grazia prenderà fine. Oh, que Dieu puisse nous aider. Oh, che il Signore ci aiuta. Nous vivons un temps où chaque personne Viviamo un tempo dove ogni persona doit prendre une décision, deve prendere una decisione, d'observer sa vie. di osservare la sua vita. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in ce que Cristo, nous voyons se passer aujourd'hui dans le monde quello che noi stiamo vedendo oggi nel mondo doit nous réveiller. ci deve svegliare. Doit nous réveiller. Ci deve Nous qui svegliare. avons reçu ce message, Noi abbiamo ricevuto questo tout messaggio. ce que nous voyons dans le monde aujourd'hui, Tutto quello che vediamo nel mondo che accade oggi, cette perversion totale, questa perversione totale. les hommes veulent devenir des femmes, Gli uomini vogliono diventare le donne, les femmes veulent le donne, devenir des hommes, e le donne vogliono diventare gli uomini, de mariage homosexuel. matrimoni omosessuali. Ce sont des signaux rouges de sa Ci venue. sono il segnale rosso della sua venuta. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a Oh, ciò. que Dieu puisse venir en Che il aide. Signore ci viene in aiuto. Tout ce que nous voyons là, Tutto quello che vediamo qua, l'adoration de Satan. l'adorazione del Satana. À Dallas, aux États-Unis, Negli Stati Uniti, a Dallas, il y a des églises comme ça où on adore le ci sono diable. le chiese così dove adorano il diavolo. Adoration de Satan. Gente adorano il Le diavolo. mariage avec des animaux. Matrimonio con animali adesso fanno. Dans quelle époque nous avons vu In che cela? epoca viviamo? Même pas au temps de Sodome et Gomorrhe. Neanche nel tempo di Sodoma e Gomorra.
L'unique péché que Dieu avait reproché les gens aux L'unico peccato che Dio ha rimproverato a Sodoma e Gomorra c'était l'homosexualité. era l'omosessualità. Mais aujourd'hui, Ma oggi nous sommes allés plus que l'homosexualité. possiamo andare peggio dell'omosessualità. Les gens se marient avec des animaux. Le persone si sposano con gli animali. Les hommes se marient avec des chiens. Gli uomini si sposano con i Les cani. femmes se marient avec des chiens. E le donne si sposano con i cani. Et nous sommes allés même plus haut. Siamo andati molto lontano Il y a anche. des mariages en groupe. Ci sono oggi matrimoni in gruppo, nei gruppi. 10 garçons 10 uomini avec 10 femmes. con 10 donne, Ils se marient. si sposano. Il n'y a pas la femme de quelqu'un. Non c'è nessuna moglie di un lato. Il n'y a pas l'homme de quelqu'un. Non c'è l'uomo di un altro. Frères et sœurs en Christ, Fratello e sorelle di Cristo. nous tendons vers la fin des Noi temps. andiamo verso la fine del Nous devons tempo. nous réveiller. Dobbiamo svegliarci. Ça, c'est la vérité. È la verità. Nous devons nous réveiller. Dobbiamo svegliarci. Parce qu'à très bientôt, Perché molto presto le Seigneur viendra. il Signore verrà. C'est pourquoi le prophète dit, Per questo il profeta dice: il est temps pour chaque personne il tempo per ogni persona de prendre une décision di prendere decisioni dans sa vie. nella sua vita. Est-ce que la vie que je suis en train de mener, Ma la vita che io sto vivendo est-ce que c'est normal avec la parole de è Dieu? normale con la parola di Dio? Je suis dans le message du temps de la fin. Io veramente sono nel messaggio. Est-ce que je reflète ce message? Io rifletto veramente questo messaggio. Est-ce que je suis en train de refléter la parole Ma que j'ai io sto reçue? riflettendo la parola che ho ricevuto. Si le Seigneur revenait aujourd'hui, Se il Signore tornava ora, je serais prêt à partir. io sarò pronto a partire. Parce que c'est ça l'objectif. Questo è l'obiettivo. C'est ça la fin, frères et Questo è sœurs. lo scopo. Oh, que Dieu puisse nous venir en aide. Che il Signore ci viene in aiuto. Le prophète dit, c'est dans le paragraphe 17, Il profeta dice qui nel paragrafo 17: le temps est proche. il tempo è avvicinato. Il dit, c'est le temps où chaque personne doit arriver au temps où elle doit prendre une décision. È il tempo dove ogni persona deve arrivare a un tempo che deve prendere una decisione. Parce que tel que toi tu es, tel que tu es, Come tu sei qua tu oggi, connais réellement la vie que tu es en train de tu mener. conosci realmente la vita che stai vivendo. Chacun de nous connaît sa vie, Ognuno di noi conosce la sua vita. connaît ses faiblesses, Conosci le sue debolezze. connaît ses Amen. péchés. Conosci i suoi peccati. C'est le temps où vous devez examiner ta È vie il tempo che dobbiamo esaminare la nostra vis-à-vis de vita la parole de Dieu davanti alla parola di et Dio prendre une e décision. prendere una decisione. Le prophète dit, Il profeta dice: c'est le dernier moment. è l'ultimo momento. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. C'est le dernier moment. È l'ultimo momento. Entre les mains de Dieu, il n'avait que les 7 messagers. Nella mano di Dio aveva soltanto 7 Et messaggeri. le dernier, c'est William Mario E Branham. l'ultimo messaggero William Marion Branham. Elles sont nées ensemble. Possiamo dire C'est amen. le dernier qui était entre les mains de È Dieu. l'ultima che era nel mano di Dio. Il dit, Dice: c'est le dernier moment. è l'ultimo momento. Cela doit arriver maintenant d'une façon ou d'une autre. Deve arrivare, deve accadere adesso, un momento all'altro. Et il dit, et amis chrétiens, E dice: amico cristiano, je crois que nous vivons au temps de la fin, io credo che stiamo vivendo all'ultimo tempo, où tout ce qui est écrit dans la Bible, dove tutto quello che era scritto nella Bibbia, il est temps maintenant è il tempo adesso que tout cela s'accomplisse. che tutto questo si adempie. Et je crois que les choses même que nous voyons Io credo arriver che le cose che stiamo vedendo adesso arrivent exactement à temps d'après la parole de Dieu. stanno accadendo esattamente secondo la parola di Dio. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in Cristo, Dieu t'avait connu avant la fondation Dio du ci monde. ha conosciuto prima della fondazione del C'est mondo. pourquoi il a fait que tu puisses croire à ce Per message. questo ha fatto che tu possa credere in questo messaggio. Alors ne mourrez pas là où il y a la vie. Ne mourrez pas là où il y a la vie. Non dovete morire dove c'è la vita. Fais l'inventaire de ta vie. Fai l'inventario della tua vita. Examine ta vie. Esamina la tua vita. Comment j'avais marché durant 2022. Come ho camminato l'anno scorso. Maintenant nous sommes en 2023. Adesso siamo nel 2023. Est-ce qu'il faut continuer avec cette vie? Ma tu sai continuare con questa vita? Alors que le Seigneur revient à très bientôt. Invece il Signore sta arrivando vicino adesso. Oh, que Dieu puisse nous venir en aide. Oh, che il Signore ci viene in aiuto. C'est le temps, frères et sœurs, È il tempo, fratello e où sorelle, nous devons prendre la décision. dove dobbiamo prendere una decisione. Oh, que Dieu nous vienne en aide. Oh, che il Signore ci aiuta. C'est le dernier message È d'avertissement. l'ultimo messaggio
avvertimento. C'est le dernier message. E l'ultimo messaggio. Le prophète dit, Il profeta dice, dans paragraphe 362, nel paragrafo 362, exposé de cet âge de l'Église, nel 7 epoca della Chiesa, il dit, dice, c'est le dernier avertissement. è l'ultimo avvertimento. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. C'est le dernier. Questo è l'ultimo Il n'y avviso. en aura pas d'autre. Non ci sarà più altri. Ne croyez pas qu'il y aura un 8e messager. Non dovete credere che ci sarà un No, frère et ottavo sœur. messaggero. C'est le No, dernier. fratello. C'est È le l'ultimo, dernier. l'ultimo. Il n'y en aura pas un 8e Non ci sarà un messager. altro messaggero. Et c'est le temps d'examiner votre È vie. il tempo di esaminare la vostra vita. Fais l'examen de conscience. Fare l'esame del conscio. Observez ta vie. Osservare la tua Est-ce que vita. je suis correct avec mes Ma io amis? sono corretto con i miei fratelli. Au travail, là, je suis en train de travailler. Al lavoro dove lavoro io. Je suis un frère dans le message du temps de la Sono fin. veramente un fratello del messaggio. Mais est-ce que je marche correctement avec ce Ma io message? sto camminando correttamente con questo messaggio. Ou je suis en train de flotter là et là? Sono oggi qua e lì. Le prophète dit, Il profeta il dice, n'y en aura pas d'autre. non ci sarà più altri. C'est le dernier È avertissement. l'ultimo ammonimento. Le message de Malachie 4 Il messaggio di Malachia 4 de William Barrow di Branham, William Marion c'est Branham le dernier è message. l'ultimo messaggio. Il n'y en aura Amen. pas d'autre. Non ci sarà più C'est altri. le dernier È avertissement. l'ultimo avvertimento. Il n'y en aura pas. Non ci sarà più. Il n'y en aura pas d'autre. Non ci sarà più altri. Il dit la salle des trônes est installée. Ha detto che la sala del trono è apparecchiato. Les 12 fondations sont posées. 12 fondamenti sono posti. Les rues sont pavées d'or. Le strade sono d'oro. Les portes de perles géants sont dressées. Le porte delle perle giganti sono alzati. C'est-à-dire quoi? Che vuol dire? Là où nous partons. Dove noi andiamo? Là où nous partons. Dove noi andiamo? Tout est prêt maintenant. Tutto è pronto adesso. Tout est prêt. Tutto è pronto. Même les anges qui ont construit Gli angeli che hanno costruito sont en train de regarder muets d'admiration. stanno guardando, ammirando. Il dit, mais qui viendra vivre ici? Ma chi verrà a vivere C'est qua? l'endroit où Dieu t'avait È préparé. il luogo che Dio ha preparato per te. Cette terre ici, In questa terra qua il n'y a rien de bon, frère. non c'è niente di buono, Il n'y a fratelli. rien de bon. Non c'è nulla di buono in questa Il n'y a terra. rien de bon sur la terre. Non c'è niente di buono qua. Moi, je suis un témoin. Io sono un testimone. À l'âge de 12 ans, Nell'età di 12 anni, m'a mis sur la Bible adesso ho messo la mia mano qua J'étais sulla mort. la Bibbia. Io ero morto. et je connais le ciel. Io conosco il cielo. J'ai vu le ciel. Io ho visto il cielo. C'est plus que Rome. E più di Roma. C'est plus que Paris. E più di Parigi. C'est plus que les E États-Unis. più degli Stati Il Uniti. n'y a rien à comparer avec Non le c'è ciel. niente da comparare con il cielo. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. C'est pourquoi, frères et E sœurs, perciò, fratelli e Dieu sorelle, te connaissait au temps de la fin Dio ci conosceva nell'ultimo tempo et il t'a envoyé ce message e ha mandato a te questo et messaggio. vous avez crié à la E parole. tu hai accettato la parola. Maintenant, c'est le temps de vivre le E message. adesso è il tempo di vivere il Nous messaggio. devons nous préparer individuellement. Dovete prepararvi individualmente. Elles sont nées ensemble. Ma siamo insieme. Est-ce que nous sommes ensemble? Siamo insieme. Nous devons nous préparer. Dobbiamo prepararci, Parce Chiesa. que tel que tu es, Come tu sei qua tu adesso, connais réellement tes faiblesses. tu conosci realmente le tue debolezze. Moi, je ne connais rien de ta vie. Io non conosco nulla della Moi, tua je me vita. prépare aussi individuellement. Anche a me mi sto preparando Toi, tu dois te individualmente. préparer aussi individuellement. Tu, anche te ti devi preparare Parce que le individualmente. ciel, Perché il nous cielo, entrerons individuellement. noi entriamo individualmente. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Potete dire amen a ciò. Mais ne rejetez pas cette grâce. Non dovete rigettare questa grazia. Parce que croire à ce message, Perché credere in questo messaggio c'est une grâce de Dieu. è una grazia di Dio. C'est une grâce de È Dieu. una grazia di Dio. C'est que Dieu te connaissait dès avant la Vuol dire fondation che du monde. Dio ti conosceva prima della fondazione del Est-ce qu'on mondo. peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a Il dit, ciò. j'ai un fils Alexandre. Dio, Ici a Rome. Dio conosceva che ci sarà un Alessandro qui a Roma. C'est une question de È prédestination. una questione di predestinazione. Alors l'église ferait mieux de s'examiner. Ora la Chiesa farà meglio di esaminarsi. Quand nous parlons de l'église, Quando noi parliamo della Chiesa, ce n'est pas ce bâtiment ici. non è questo C'est chaque casa. individu. La Chiesa vuol dire ogni individuo. C'est l'individu qui a l'église. È ogni individuo che forma la Chiesa. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Ce n'est pas le bâtiment ici. Non nel battimento, è questa casa. La Bible struttura. dit, Dieu La Bible n'habite dice- pas dans des maisons faites d'or. La Bibbia dice che Dio non dimora nelle case fatte da mani d'uomo. C'est toi qui es l'église de Dieu. Sei tu che è la Chiesa di Dio. Alors le prophète dit ceci. Il profeta dice qua, Dans la seconde venue du Seigneur nella Jésus-Christ, seconda venuta di Gesù Cristo,
Il dit au paragraphe 67. nel paragrafo 67 Il dit, oh mon frère, dice: oh mio fratello, s'il y a eu jamais une époque, se c'è stata mai un'epoca là on a besoin d'allumer la lumière, dove c'è bisogno di accendere la de luce, répandre la lumière de di l'évangile, espandere la luce del Vangelo, le Saint-Esprit, lo Spirito Santo, une fois de plus dans l'église, una volta nella Chiesa, pas tellement pour une émotion. non soltanto per Oh un'emozione. non, j'ai parlé à l'âme, Oh, io ho parlato in lingua, j'ai sauté, ho saltato, j'ai crié, ho gridato. tout cela c'est bon, Tutto ciò è mais buono. ne vous limitez pas à Non cela. dovete fermarsi in ciò. Restons ensemble, Siamo insieme, pas tellement pour une émotion, non soltanto per pour un'emozione quelque chose de fantastique, o per qualcosa del fantastico, pour être emballé dans une émotion, per essere preso un'emozione, ni pour sauter de joie, né per saltare di gioia, mais pour une expérience qui provoque un examen de conscience. ma per un'esperienza che provoca un esame di coscienza. Est-ce qu'on est ensemble? Amen, Tu amen. dois faire une expérience Devi fare qui un'esperienza provoque l'examen de che conscience. provoca l'esame di coscienza. Parce que tel que tu es, Perché come tu sei qui, tel que moi je suis, come sono io qua, je sais réellement qui je suis. io sono realmente chi sono. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. C'est l'expérience qu'il faut È l'esperienza che ci deve qui essere. te pousse à faire un examen de È conscience dans ta vie. l'esperienza che tu vivi che ti manda a fare un esame di coscienza. Est-ce aujourd'hui, Oggi, si le Seigneur revient, se il Signore tornava, est-ce que je serai avec lui? ma io sarò con Lui. Est-ce que je serai enlevé? Io sarò preso in alto. Je serai enlevé, frère. Io sarò C'est ça rapito. l'examen de conscience. Questo è l'esame della Parce que coscienza. tu peux mentir aux hommes, Perché tu puoi mentire agli uomini, mais tu ne mentiras jamais à ma Dieu. tu mentirai mai a Dio. Tu ne mentiras Amen. jamais à ta conscience. Non mentirai mai a tua coscienza. Tu sais réellement qui tu Tu es. sai realmente chi sei. Mais la grâce est venue ce soir. Ma la grazia è venuta ora. Jésus a versé le sang pour toi. Gesù Cristo ha sparso il suo sangue per Il te. t'a connu dès avant la Ti fondation ha du monde. conosciuto prima della fondazione del mondo. Aujourd'hui, si Oggi, tu acceptes sa parole, se tu accetti la sua tu te parola, répands devant Dieu, tu ti penti davanti a Dio, il va te pardonner le péché. Lui perdonerà i tuoi Il est celui qui peccati. pardonne le péché. Lui è colui che perdona i peccati. Est-ce qu'on peut dire amen à ça? Possiamo dire amen a ciò. Il a dit, Ha detto: venez à moi, venite da me, tout ce qui est chargé, voi tutti che siete et caricati, fatigué, che siete stanchi, même si vos péchés sont devenus rouges, anche se il vostro peccato è diventato rosso come rouge. rosso, Je vais rendre cela clair comme la io neige. lo farò diventare chiaro come la C'est que neve. Jésus te connaissait ce soir. È quello che Dio vuole fare C'est le stasera. temps de prendre une décision, È il tempo di prendere una de decisione, parler à Dieu. di parlare a Dio. Il dit, Dice, mais pour une expérience qui provoque l'examen de per conscience, un'esperienza che provoca l'esame di coscienza, pendant lequel sì, continua. l'homme et la femme se mettent en ordre avec Dieu. Che provoca un esame di coscienza dove l'uomo e la moglie si mettono insieme davanti a Dio. Ok. C'est vrai, È vero? nous sommes au temps de la fin. Siamo nel tempo della fine. Nous sommes au temps de la fin. Siamo nel tempo della fine. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in ce Cristo, que nous sommes en train de voir là, quello che stiamo vedendo qua, dans la ville ici à Rome, nella città di Roma, ce sont des signaux rouges de sa sono venue. dei segni della sua venuta. Oh, que Dieu puisse nous venir en Che aide. il Signore ci viene in aiuto. Faites une expérience avec Dieu. Fate un'esperienza con Dio. Parlez à ton Dieu. Parla a tuo Dio. Ne regardez pas aux voisins. Non guarda il tuo vicino. Non. No, fratello. Non, mon frère. No, fratelli. Ne regardez pas à Jésus, Non. à Dieu. Regardez Non. simplement à Dieu. Guardate soltanto a Dio. Alors le prophète dit ceci. Il profeta dice Dans qua, paragraphe 65, nel paragrafo 65, la seconde venue du Seigneur la Jésus. seconda venuta di Gesù Cristo. Il dit l'église ferait mieux de s'examiner Dice, la Chiesa farà meglio di esaminarsi à la lumière de la parole. alla luce della parola. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme? Tu dois s'examiner à la lumière de la Tu parole ti devi esaminare alla luce della parola. concernant notre pureté. Notre pureté, In quella che riguarda la nostra purezza, notre loyauté. la nostra loyalità. Nous sommes devenus cancagneurs, Noi siamo diventati cancagnari. rapporteurs, Pettegolezze siamo diventati. médisants,
medizzante di parlare male degli altri. Quand deux frères se retrouvent, Quando due fratelli si au incontrano, lieu de parler de Jésus-Christ, invece di alzare Gesù ils Cristo, parlent des autres. parlano di male Ils degli parlent altri, des autres. parlano degli altri. Oh, tel frère a fait ceci. Questo fratello ha fatto Oh, telle ciò, sœur a fait ceci. questa sorella ha fatto Il questo. faut s'examiner par rapport à Dobbiamo ça. esaminarci riguardo a ciò. Dans cet état, In questo stato, si le Seigneur revenait se torna il aujourd'hui, Signore Gesù Cristo tu oggi, manqueras tu l'enlèvement. mancherai il rapimento. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Quand deux frères se retrouvent, Quando due fratelli si parlez incontrano, de Jésus, parlate di Cristo, élevez le nom de Jésus, parlate di Gesù, ne parlez pas des autres. non parlate di male degli altri. Est-ce qu'on peut dire amen à Possiamo ça? dire amen a ciò. Oh, que Dieu puisse nous venir Oh, en che il aide. Signore ci aiuti. Il dit l'église chrétienne Dice la Chiesa cristiana s'y mêle aujourd'hui de sorte que che se dentro oggi, in modo che vous ne pouvez à peine faire la distinction entre les deux. non si può più fare la differenza fra i due. C'est-à-dire, Vuol dire, vous regardez une sœur, tu guardi una sorella, vous regardez un frère, tu guardi un il n'y a fratello, pas de différence avec le païen. adesso si fa fatica a vedere una differenza. Tout con ce i que le pagani. monde fait, Tutto quello che fa il ils mondo, elle est en train de faire cela. anche le sorelle, la Chiesa Non, li fa. frères et sœurs. I fratelli e Nous sorelle, sommes au temps de la fin. noi siamo al Il tempo faut della avoir fine. une position. Dobbiamo avere una Parce que je posizione. peux aller jusqu'à quelle heure? Fino a che ora deve andare avanti? Giusto a 21h. À 21 Già heures. 15 minuti. 15 minutes. Sì. Oh, mais je n'ai pas encore prêché. Ha detto, non ha ancora predicato. Oh, que Dieu nous fait venir en aide. Che Dio gli viene in aiuto. Il ferait mieux de s'observer Farà meglio a osservare parce que le Seigneur revient à très perché il bientôt. Signore torna Il faut presto. avoir une position. Dobbiamo avere una posizione En Christ. in Il Cristo. ne faut pas balancer par-ci par-là. Noi non dobbiamo girare a destra e a sinistra. Je vais lire dans 2 rois. Io leggo nel secondo re, 2 rois. secondo re, Non, 1 roi, ma foi. 1 roi 18. primo re, 1 roi 18. primo re 18, 21. 21, 18, 21. Donc, nous devons avoir une position. Nous devons avoir une position. Dobbiamo avere una Je peux posizione. simplement traduire. Ok. Le prophète dit ceci. Il profeta dice, La Bible dit ceci. la Bibbia dice, C'était le prophète Élie era il profeta Elia qui posait cette parole aux enfants che d'Israël. faceva questa domanda al popolo di Israele. Alors Élie s'approchait de tout le peuple Elia si avvicinò di tutto il popolo, et dit, dice, jusque quand clocherez-vous de deux côtés? fino a quando voi andrete a destra e a sinistra, tutti e due i lati. Toi, tiens dans le message. Tu che sei nel messaggio, Jusque quand tu vas fino a clocher de quando deux côtés? continuerà ad andare tutti e due i lati. Vous copiez le monde. Voi prendete esempio come il Et de l'autre mondo côté, tu es comme un frère en e Christ. dall'altro lato sei come Non, fratello. frères et sœurs. No, fratello e Ce sorelle. messaggio doit nous amener à la Questo perfection. messaggio ci deve portare alla Il perfezione. dit, Dice, il s'apprend, il dit, jusque quand clocherez-vous de deux côtés? fino a quando voi andrete destra e sinistra. Si l'Éternel est Dieu, Se il Signore è allez Dio, auprès de lui. allora andate da Si Lui. c'est Baal, Se è allez Baal, après de lui. andate da Et Baal. le peuple ne lui répondit rien. E il popolo non risponde niente. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in Cristo, nous sommes au temps de la fin. noi siamo all'ultimo Nous tempo. devons y avoir une position. Dobbiamo avere una Tu ne posizione. peux pas clocher des deux côtés. Non puoi andare tutti e due i lati. Quand on regarde les mondains, tu es parmi les mondains. Quando guardano il mondo ti vedono Quand fra tu il regardes les mondo. chrétiens, tu es parmi Quando les ti chrétiens. guardano i cristiani ti Il faut vedono in mezzo avoir ai une cristiani. position. Tu devi avere una posizione. Laissons ensemble. Siamo Il insieme. faut avoir une Devi position. avere una posizione. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in Cristo. oh que Dieu nous aide à comprendre Che cela. Dio ci aiuta a C'est le capire. temps de bien s'examiner. È il tempo di esaminarsi La seconde bene. venue du Seigneur La Jésus-Christ, seconda venuta di Gesù Cristo, paragraphe 69. paragrafo 69, Il dit ceci. dice questo. Dans ce glorieux heure que nous In vivons, questa gloriosa epoca che viviamo, il nous incombe, nous, à l'église du Dieu vivant, non ho capito, sì. il nous incombe à l'église de Dieu E vivant, noi, tocca a noi la Chiesa di Dio vivente, de nous examiner, a esaminarci, de devenir devant Dieu di venire davanti a Dio et de faire l'examen des e consciences. di fare l'esame di coscienza. Parce que la préparation est Perché individuelle. la preparazione è individuale. Vous savez le péché qui est constamment devant toi. Tu sai il peccato che è davanti a te, Vous tu savez lo sai. votre faiblesse, vous connaissez Tu cela. conosci la tua debolezza, lo conosci. Aujourd'hui, Oggi ne sortez pas avec ça. non devi uscire di qua con Jésus questa savait debolezza. qu'aujourd'hui, Gesù sapeva che
che c'est ton oggi jour de délivrance. era il tuo giorno di liberazione. Parce que toi, Perché tu te, as été créé tu sei stato creato pour aller au per ciel. andare al cielo. Mais c'est le diable qui t'embrouille. Ma è il diavolo che ti fa girare Mais la testa. aujourd'hui, Ma oggi tu dois parler à ton tu Dieu. devi parlare al tuo Dis Dio. Seigneur, Dice, le Signore, bon que je vais faire, il bene che voglio je fare ne le fais pas. non riesco a farlo. Mais le Amen. mal que je ne vais Ma pas, il male che io non c'est voglio ce qui arrive. è questo che accade. Ayez pitié de moi. Abbi pietà di me. Tu as versé le sang à Golgotha pour Tu moi. hai versato il tuo sangue con Change-moi, Seigneur. Cambiami, Signore. Change-moi, Cambiami, frère. Signore. Je n'ai pas besoin de cela. Non ho bisogno di ciò. Je n'ai pas besoin de cela. Non ho bisogno di questo. Oh, que Dieu nous Oh, aide. Signore, aiutami. Nous vivons un temps où partout c'est le péché. Noi viviamo un tempo dove ovunque è il Mais peccato. toi, tu es la dame Élie. Ma tu hai la Tu es la dame la Élie. signora eletta. Tu as été prédestiné. Sei stata predestinata. Tu dois marcher avec Dieu Devi camminare con Dio. partout là où tu marches. Ovunque dove vai. Au travail, Al lavoro. dans les quartiers, Nei quartieri. qu'on voit Christ à Che le travers persone toi. vedono Cristo in te. Ce message Questo est messaggio venu faire de nous des Christ. è venuto a fare di noi di Cristi. Il ne faut Dei pas s'arrêter Cristi. simplement à écouter, Non ti devi fermare solo ad mais il faut que ascoltare. cela prenne vie en Ma toi. questo deve diventare vita in te. Et quand tu marches, E quando tu cammini, les gens doivent voir le Christ. persone devono vedere Quand Cristo. moi je marche, Quando io les cammino, gens verront Christ. le persone vedranno Cristo. Et quand l'enlèvement E quando interviendra, vedi il rapimento, nous serons enlevés. noi saremo presi. Nous in serons atto. enlevés, frères et Saremo sœurs. rapiti, Le fratelli e prophète sorelle. dit, Il profeta partout dice, c'est le péché. ovunque è peccato. C'est la débouche. È il peccato. Nous vivons une époque terrible Viviamo un'epoca terribile où règne la méchanceté. dove regna la cattiveria. Les gens vont à l'église, Le persone vanno in chiesa, mais ils vivent comme ils ma veulent. vivono come vogliono. Mais vous, Ma voi vous êtes un peuple mis à siete un part. popolo messo da parte. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo Vous insieme. ne pouvez pas clocher les deux côtés. Non potete andare tutti e due Vous devez parti. marcher avec Christ. Dovete camminare con Cristo. Parce que Christ vous a Perché aimé Cristo vi ha amato avant la fondation du prima della monde. fondazione del mondo. Et Amen. il savait que E sapeva che au temps de la fin, nell'ultimo tempo vous allez croire au tu message. crederai in questo messaggio. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo Il insieme. vous a prédestiné Lui vi ha à predestinato croire à ce a message, credere in questo à messaggio, vivre ce a message, vivere questo messaggio, marciare avec ce a messaggio. camminare con questo messaggio, parce qu'il y a un ciel à gagner. perché c'è un cielo da guadagnare. J'ai lu le prophète, Io leggo il profeta, paragraphe 77, paragrafo 79, 79, la seconde venue du Seigneur. la Jésus-Christ. seconda venuta di Gesù Cristo. Il dit, Dice, ce n'est pas cela. non è ciò, Il faut absolument si deve qu'il y assolutamente ait une relation che ci sia una qui relazione vous unit che vi unisce avec Christ. con Cristo. Christ et vous, Cristo e voi, jusqu'à ce que vous soyez e un. voi diventate uno. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. C'est ça, frères et sœurs. E questo, fratello, J'écris le message. io ho creduto nel messaggio, Je marche, j'écris le message. ho creduto nel Je messaggio. suis dans l'église de la tabernacle de Sono nella chiesa del tabernacolo del grande tabernacle di Roma. de Rome. Sì. Mais est-ce que tu as une relation parfaite avec Christ? Ma tu hai una relazione particolare con Cristo? Personnellement. Personalmente. Ce n'est pas la relation du pasteur. Non è la relazione tramite Ce pastore. n'est pas la relation du diacre. Non è la relazione del diacono. Mais toi avec Christ. Ma tu con Cristo. Parce qu'ici, Ah, qui perché c'est une préparation individuelle. si tratta di una preparazione C'est toi qui individuale. entreras. E sei tu che La entrerà. Bible dit, La Bibbia dice, deux personnes dans un même lit, due persone nel stesso letto, l'un sera pris uno sarà preso et l'autre est resté. e l'altro rimane. Donc vous comprenez que Voi capite che il nous demande un examen de ti conscience. chiede un esame di coscienza. Et quand vous reconnaissez cela, E quando tu riconosci tu dis questo, Seigneur, dice ce Signore, péché ici, questo peccato c'est ce qua qui me dérange. è questo che mi Je dà ne veux pas fastidio. de cela. Io non voglio di Quand questo vous peccato. confessez cela, Quando tu confessi le ciò, Dieu du ciel te il Dio pardonnera. del cielo ti perdonerà. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme Parce que l'intersection continue aujourd'hui. perché anche l'intercessione continua fino adesso. La grâce continue La aujourd'hui. grazia continua anche La oggi. grâce est encore La là. grazia è ancora, e c'è ancora la grazia. Oh, que Oh, Dieu soit che loué. il Signore ci aiuta. Que Dieu soit loué. Il Signore ci aiuta. La grâce continue, La frère. grazia continua. La grâce continue La grazia aujourd'hui. continua oggi. La grâce est là. La grazia è lì. Oh, que Dieu soit Oh, loué. che il Signore sia lodato. Approchez-vous maintenant, mes frères. Il dit ceci. Avvicinatevi a Dio. Votre témoignage La vostra testimonianza est parfois très bien. a volte è buona, la vostra testimonianza. Les gens voient, non, c'est un bon frère. Le persone vedono, ma questo è un buon C'est une fratello, bonne sœur. una brava sorella. Il est tout l'onction.
E sempre sono Ça, c'est le témoignage des hommes. Queste sono le testimonianze degli uomini. Mais écoutez le prophète. Ma ascoltate il Mais profeta. votre vie parle plus Ma la fort. vostra vita parla molto di più. Elles sont nées ensemble. Siamo Quelle insieme. est la vie que tu mènes? Qual è la vita che tu stai vivendo? Quelle est la vie que je suis en train de Qual è la mener? vita che io vivo? Les gens peuvent dire, Le persone possono dire c'est un bon frère. è un buon fratello. Mais Dicono le dans ton persone. cœur, Ma nel tuo tu sais cuore réellement qui tu es. tu sai veramente chi Il sei. dit, Dice, mais votre vie parle plus fort. la vita che vive parla molto di più. Il dit, vous savez, Voi sapete? votre témoignage ne vaut pas grand-chose. La vostra testimonianza, quello che dicono la gente, non vale niente. Non, non. No. C'est la vie que tu es en È train la de vita mener. che tu stai vivendo. C'est la vie que tu mènes. La vita che tu C'est ce qui est vivi. plus important. Questo è ciò è più importante. Il dit, Dice, ne vaut pas grand-chose. non vale grande cosa. Ce n'est pas ça, frères et sœurs. Non è questo, fratello. Mais c'est la vie que vous êtes en train de Ma è mener. la vita che tu vivi. C'est ce qui compte. È quella che conta. Mais est-ce qu'aujourd'hui, ce soir, Ma oggi, stasera, tu peux dire au Seigneur, tu puoi dire al Signore, Seigneur, je viens en toi. Signore, io vengo a te. J'ai fait l'examen de ma Ho conscience. fatto l'esame del mio J'ai coscienza. observé ma vie. Ho esaminato la Je mia ne suis vita. pas encore devenu ce que je dois Io être. non sono ancora diventato quello che devo Aide-moi, essere. Seigneur. Aiutami, Signore. Parce qu'à très bientôt, Perché fra poco tu peux revenir. tu puoi venire. Le prophète dit, Il c'est profeta le dice, dernier è avertissement. l'ultimo avvertimento. Pour l'épouse des nations, Per la sposa di c'est nazione le dernier è avertissement. l'ultimo monumento. Après ici, Dopo qua c'est le jugement. viene il giudizio. C'est le jugement. E il giudizio Mais viene. l'épouse de Christ Ma la sposa di Cristo ne passera pas par le non jugement. passerà tramite il giudizio. Parce qu'elle est jugée à travers la parole. Perché è giudicato tramite la parola. Aujourd'hui, ce soir, Oggi, stasera, si vous l'acceptez, se tu la vous accetti, vous abandonnez entre ses mains. tu ti abbandoni nelle sue Il mani, dit, Seigneur, dice Signore, je viens à toi. io vengo a te. J'ai écouté ta Ho parole. ascoltato la tua parola. J'ai écouté ta parole, Ho Seigneur. ascoltato la tua parola, Signore. Pardonne-moi. Perdonami. Change-moi. Cambami. Transforme-moi. Trasformami. La grâce est encore là. La grazia c'è Quand ancora. Jésus ne te perdra jamais. Gesù non ti perderà mai. Elles sont nées ensemble. Siamo Il insieme. t'avait connu à croire son Ti message ha du temps de la fin. conosciuto per credere in questo messaggio. Mais il dit, frères et sœurs, Fratelli e sorelle, il dit ceci. dice qua Oh, que Dieu nous aide. che il Signore ci Il ne faut aiuta. pas clocher les deux Non côtés. devi andare tutti e due parti. Jusqu'à quand clocherez-vous des deux Fino a côtés? quando tu andrai sempre Jusqu'à due quand parti. clocherez-vous des deux côtés? Fino a quando tu sarai sempre due parti. Parmi les païens, tu es là. Fra i pagani tu sei lì, Parmi le mondains, tu in es mezzo là. ai mondani sei lì. Un pas dedans, un pied dehors. Un passo avanti, un passo C'est une indietro. position qui n'est pas correcte. Questa non è una posizione corretta. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Un enfant de Dieu Un figlio di Dio doit être 100% dans la parole de deve Dieu. essere 100% nella parola di Dio. C'est ça la Amen, position. amen, amen. Peu importe les hauts et les bas, Poco importa gli alti e i mais le bassi, Dieu du ciel ma il Dio del cielo ne t'abandonnera non jamais. ti abbandonerà mai. Elles sont nées ensemble. Siamo insieme. Est-ce que tu es sincère, frère Ma et tu sœur? sei sincero, fratello C'est le sorella? dernier È avertissement. l'ultimo avvertimento. C'est le dernier È avertissement. l'ultimo avviso. C'est le dernier È avertissement. l'ultimo. Il n'y en aura pas Non ci d'autre. sarà più altri. Je vais terminer cette. Adesso volevo fermarmi Il qua. dit, Dice, Donc je suis sur le 7 âge de l'église. siamo sulla sette epoche della Chiesa. Paragraphe 362. Paragrafo 64. 364. Il dit c'est le dernier avertissement. Dice l'ultimo Il n'y en avvertimento. aura pas d'autre. Non ci sarà più altri. La salle des trônes est installée. La sala è installata. Les 12 fondations sont posées. 12 fondamenti sono Les lì. rues sont pavées d'or. Le strade sono d'oro. Les portes géantes sont Le dressées. porte giganti sono già pronti. Posées sur leurs charnières. Sopra le loro cerniere. Sur leurs charnières. Sulle loro cerniere. Comme une pyramide. Come una Comme une pyramide. piramide. Come una piramide. Elle se dresse belle Si raddressa bella et e glorieuse. gloriosa. Les êtres célestes qui l'ont Gli préparé esseri celesti che l'hanno preparati la regardent, li guardano, muets d'admiration, li ammirano. car elle brille d'un éclat, d'une gloire qui n'est pas Perché terrestre. brilla di una gloria che non è terrestre. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in là où Dieu Cristo, nous a préparés, dove Dio ci ha preparati, il n'y a rien à comparer dans ce monde. non c'è nulla da comparare. a Il questo n'y a mondo. rien à comparer dans ce monde. Non c'è nulla da comparare. Vous avez devant vous un témoin qui a vu le ciel. Voi avete davanti a voi un testimone che ha Moi, je visto il connais le cielo. ciel.
Io conosco il cielo. C'est plus que l'Italie. È più dell'Italia. C'est plus que les È États-Unis. più degli Stati Uniti. C'est plus que la France. È più della Il Francia. n'y a rien à comparer. Non c'è niente da Et là, comparare. nous vivrons E éternellement. lì noi vivremo per sempre. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo Il n'y insieme. a pas de péché. Non ci sono Même peccati. si tu es locataire sur cette terre. Anche se tu sei in affitto in questa terra. Mais au ciel, tu as une maison. Nel cielo tu hai una Dieu t'a casa. préparé une maison. Dio ti ha preparato una casa. Est-ce qu'on est Siamo ensemble? insieme. C'est une cité. È una città. C'est une cité È préparée una città preparata pour un peuple préparé. per un popolo preparata. Est-ce qu'on est Siamo ensemble? insieme. Cette cité Questa città est è préparée preparata pour un peuple préparé. per un popolo preparata. Et n'attend plus que ses habitants. E questa città sta aspettando soltanto i suoi abitanti. Et bientôt, ces derniers inondera de joie E le fra riz. poco questo riempiranno di gioia questo luogo. C'est le dernier appel. È l'ultima chiamata. L'esprit Lo spirito ne parlera plus dans un autre non âge. parlerà più nelle altre epoche. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Il n'y a pas un autre Non âge. c'è più altre epoche. C'est le dernier Questo è avertissement. l'ultimo avvertimento. Et chacun doit s'examiner Ognuno deve et esaminarsi, se préparer prepararsi face à ce message davanti a questo de messaggio William Mario Branham. di William Marion C'est le Branham. dernier È message. l'ultimo C'est messaggio. ce E message questo qui nous messaggio prépare. che ci prepara, Qui nous prépare. che ci prepara, Qui nous prépare. che ci prepara. Frères et sœurs en Christ. Fratelli e sorelle in Cristo, Mais quand tu es dans ce message, quando tu sei in questo messaggio, tu es derrière le message. tu sei dietro questo messaggio, Tu acceptes la parole de Dieu. tu hai accettato la parola Le di Dieu Dio. du ciel te pardonne tous tes péchés. Quando tu accetti questo messaggio, il Signore perdona tutti i tuoi peccati. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Donc, psaume message 3. Nel messaggio credere, Psaume message 3. nel Salmo 103, Psaume message 3. Salmo 103, Je vais lire ça. lo leggo, Psaume message 3. lo leggo nel Salmo 103. 3. La Bible dit ceci. La Bibbia dice questo, C'est David. è Davide che parla. Mon âme bénit l'Éternel. Mia anima benedice il Signore, Que tout ce qui est à moi bénisse son e tutto Saint-Nom. quello che è in me benedice il suo santo nome. Mon âme bénit l'Éternel Mia anima benedice il et Signore, n'oublie aucun de ses bienfaits. non dimentica nessuno dei suoi benfatti. C'est lui qui pardonne toutes tes È iniquités. Lui che perdona tutte le tue iniquità. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme? Ce soir, Stasera, si vous l'acceptez, se tu lo accetti, même si tu avais avorté, anche se tu hai abortito, même si tu avais tué, anche se tu hai ucciso, aujourd'hui, si vous l'acceptez, oggi se tu lo il accetti, te pardonne toutes tes Lui iniquités. perdona tutte le tue iniquità. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme? C'est lui qui pardonne toutes tes È Lui iniquités, che perdona tutte le tue iniquità, qui guérit toutes tes maladies. che guarisce tutte le tue malattie. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme? Ce soir, Stasera, vous allez voir cela. voi lo vedrete. Il va te guérir de cette maladie-là. Lui ti guarirà di questa malattia che tu ci hai. Les médecins de ce monde, I medici di questo mondo ils ont appris l'art de soigner. hanno preso l'arte di curare, Mais la guérison, ma la guarigione c'est le Dieu du ciel. è Dio del Dio. Et il guérit à travers un don. E Dio guarisce tramite un dono. Peu importe la maladie, Poco importa la il n'y a malattia, pas de maladie incurable. non ci sono malattie che non può essere Devant Dieu, guarita. devant Dieu, Davanti a Dio. est-ce qu'on est Siamo ensemble? insieme. Il dit, c'est lui qui délivre ta vie de la fosse, Dice che è Lui che ti libera dalla fossa. qui te couronne de bonté, de ta È miséricorde Lui che ti corona della bontà e della et de misericordia. miséricorde. E della misericordia. C'est un Dieu È miséricordieux. un Dio misericordioso. C'est un Dieu miséricordieux. È Dio Il misericordioso. est là en colère et riche à bonté. Lui è lente nell'ira e ricca nella bontà. C'est pourquoi il nous a envoyé Malachie E per 4, questo ci ha mandato Malachia qui 4. est un message de grâce, È un messaggio della grazia. un message d'amour, Un messaggio d'amore. la voie qu'il a pourvue pour aujourd'hui, La voce che Lui ha previsto c'est per à oggi. travers ce message, frères et sœurs. E tramite questo messaggio, Et dans fratello e ce sorelle, message, in questo tu dois messaggio avoir une expérience personnelle tu avec devi avere Dieu. un'esperienza personale con Dio. Ce n'est pas l'expérience de ton frère, Non è l'esperienza del tuo fratello, ni de ton del tuo pasteur. pastore. C'est ton È expérience, la toi, tua esperienza a te avec con Dieu, Dio. avec Con Dieu, Dio. qui va te È pousser quello che ti à spingerà faire l'examen de ta a fare conscience. l'esame della coscienza. Est-ce qu'on est ensemble? Siamo insieme. Ne cachez rien à Dieu. Non devi nascondere nulla a Dio. Parlez-lui. Parlalo. Seigneur, Signore, regarde ce péché qui est constamment guarda devant questo moi. peccato che è davanti a me. Pardonne-moi, Seigneur. Perdonami, Je ne veux Signore. plus de Io cela. non voglio più di Je me questo. confie entre tes mains. Io mi abbandono nelle tue mani. Comme le grand potier. Come il vasilaio. Change-moi. Cambiami. Transforme-moi. Trasformami. Je veux que ce jour, Io voglio quel je giorno sois au ciel avec toi. io essere in cielo con Je veux te. que ce jour-là,
voglio che quello Que giorno je lì sois au ciel. io essere Je in me cielo. confie à toi, Seigneur. Io mi confido in te, J'ai Signore. fait 15 ans dans le message. Io ho fatto 15 anni nel J'ai messaggio. fait 20 ans dans le Ho fatto message. 20 anni nel messaggio. Mais ma vie ne change Ma la mia pas. vita non cambia. Seigneur, aujourd'hui, Signore, oggi je prends une décision. voglio prendere una Je me confie decisione. à toi. Mi fido in te. Je me confie à toi. Mi fido in Je me te. confie à toi. Mi fido in te. Change-moi, Seigneur. Cambiami, Signore. Transforme ma vie. Trasforma la mia vita. Que je devienne une Che lumière. io divento una luce. Partout où je marcherai. Ovunque dove vado, Dans le riz nelle strade di Roma, que les gens puissent voir Christ à travers che le ta vie. persone vedono Cristo tramite di C'est me. ça, frères et sœurs en E Christ. questo, fratello e sorelle di Une Cristo, préparation individuelle. una preparazione individuale. Malachi 4 était venu Malachia 4 è pour venuto nous préparer per prepararci à la seconde venue du alla Seigneur seconda Jésus-Christ. venuta di Gesù Cristo. Et on est ensemble. Siamo insieme la Chiesa. C'est ce message. E questo messaggio, On fait un examen de tu conscience. devi fare esame di coscienza. Observer ta vie. Devi osservare la tua vita. Seigneur Jésus, Signore Gesù tu Cristo, connais réellement qui je suis. tu conosci realmente chi Les gens sono. peuvent parler de toi. Le gente possono parlare di te. Qu'est-ce que toi tu dis de Ma toi-même? qual è la tua testimonianza di te Toi, tu stesso? connais réellement qui tu es. Conosci te stesso chi sei tu. Oh, que Dieu puisse nous venir en aide. Che Dio ci viene in aiuto. Frères et sœurs en Christ. Fratello e sorelle in Mais la Cristo, grâce est encore là. la grazia è ancora qui. Jésus est encore là. Gesù è ancora Il a qui. versé le sang pour toi. Ha sparso il suo sangue per te. Il a payé le prix pour toi. Ha pagato il prezzo per Il dit, te. venez à moi. Ha detto venite da me. Tout ce qui est chargé Voi tutti che siete et caricati fatigué, e stanchi, je vais vous donner la liberté. io vi darò la Il y libertà. a un prix qui a été payé pour C'è toi. un prezzo che è stato pagato per te. Même si tu avais tué, Anche se tu hai même si tu ammazzato, avais volé, anche se eri un même ladro, si tu avais fait quoi que ce anche se soit, hai fatto qualsiasi Ce qualsiasi soir, cosa, stasera acceptez seulement Jésus-Christ. tu accetti soltanto Gesù Cristo. Accepte Jésus-Christ Accetti Gesù comme Cristo ton Seigneur et Sauveur come tuo Signore e et Salvatore ta vie changera. e la tua vita Le cambierà. péché qui était autour de toi, Questo peccato che era in te, qui était autour de toi, che era in te il le peccato, Seigneur l'enlèvera cela. il Signore toglierà questo Et peccato ce in qui te. était incapable de faire, Il peccato che tu, quello che tu eri incapace di fare, aujourd'hui, oggi Jésus va changer cela. Gesù cambierà Il va questo. changer cela. Dio cambierà ciò. Il va t'accorder une nouvelle vie, Dio ti darà una nuova vita, un nouveau un départ, nuovo inizio, un nouveau départ, un nuovo inizio et les choses changeront. e le cose cambieranno. En Jésus-Christ, In Cristo Gesù il y a le bonheur, c'è le benessere, c'è la pace, il y a l'élévation, c'è il y a la l'elevazione, bénédiction, ci sono il y a la benedizioni, guérison, c'è la guarigione. et au finish, Alla fine vous avez le ciel. tu hai anche il cielo. Acclamez très fort pour le Amen. roi des rois. Amen. Amen. Acclamez Amen. très Amen. fort pour le roi des rois. Glory. Amen. Il est là, frère. E qua, fratello, Je le sens io maintenant. lo sento adesso. Le Dieu d'Abraham est Il ici. Dio di Branham è qua. Ne regardez pas ton voisin. Non devi guardare il tuo vicino. Parlez simplement à ton Dieu. Tu parli solo al tuo Tu Dio. connais le péché qui est constamment Tu devant conosci il toi. peccato che è davanti a te Tu ogni connais giorno. votre faiblesse. Conosci la tua debolezza. Aujourd'hui, Oggi il va transformer lui cela. vuole cambiare Il questa va debolezza. transformer cela. Vuole cambiare Il questa va debolezza. changer cela. Vuole cambiarlo. Et tu commenceras une nouvelle expérience. Tu avec lui. inizierai una nuova esperienza con Gesù Cristo. Il est ici, frères et sœurs. Gesù Cristo è qua, Une fratello. expérience personnelle. Un'esperienza personale. Oh, que Dieu puisse venir en aide. Dio ti viene in aiuto. Une préparation Una individuelle. preparazione C'est individuale. toi qui se prépare. E sei tu che ci prepari. Parce qu'à très bientôt, Perché fra poco le Seigneur va revenir. il Signore ritorna. Tout ce que nous voyons, Tutto quello che ce vediamo sont les signaux rouges de sa sono venue. i segni rossa della sua venuta. Frères et sœurs en Christ, Fratelli e sorelle in même Cristo. la guerre avec Russie, Anche la guerra in Russia. c'est les États-Unis qui est ciblé. hein. E gli Stati Uniti che... C'est les États-Unis qui est ciblé. la Russia guarda gli Stati Uniti. Elles sont nées ensemble. Amen. Ils risquent d'accomplir une prophétie. Per adempiere una profezia. Elles sont nées Siamo ensemble. insieme, Chiesa. Frères et sœurs en Christ, Fratello e sorelle in tout Cristo. ce que nous voyons aujourd'hui, Tutto quello che vediamo oggi. de mariage gay, Del matrimonio gay. l'homme devient une femme, L'uomo diventa una la femme donna. devient un homme. La donna diventa un uomo. Ce sont les signaux rouges. Sono i segni rossi. Mariage avec des animaux. Matrimonio con gli animali. Même dans des églises, on Anche consacre nelle cela. chiese li benediscono questi Cela matrimoni. devait nous Questo interpeller. ci deve interpellare. Nous, la race bénie, Noi la razza benedetta, le peuple mis à il part, popolo messo da parte. cela devait nous Questo ci deve interpeller. chiamare. Que Jésus revient très Che Gesù bientôt. torna per fare Quel est parte. ton problème, mon frère? Qual è il tuo problema, fratello? Quelle est ta situation, ma Qual è la soeur? tua situazione, Moi, je sorella? ne connais rien. Io non so nulla di Mais Jésus te. est ici Ma maintenant. Gesù Cristo è qua adesso. Je sens sa Io présence. sento la sua Je presenza. sens son Io onction. lo sento sua Il va te unzione. délivrer. Lui ci vuole Il va liberare. te pardonner le Vuoi péché. perdonare i tuoi peccati. Il va te délivrer de toute ta Vuoi situation. liberarti da tutte le Mais te situazioni. guérir de toute maladie. Vuole guarirti da tutte le tue malattie.
Dans mon ministère, nel mio ministero j'ai déjà plus de 3 résurrections. Dio mi ha fatto risuscitare 3 persone che erano morti. 3 résurrections. 3 resurrezioni. Des maladies, on n'en parle pas. Le malattie non possiamo parlare, Les le case di CDS sont guarigione. guéris. Persone con HIV sono guariti. CDS sont guéris. HIV, come si chiama? Sì, sono guariti. Les paralytiques marchent. I paralitici camminano. Qu'est-ce qu'on n'a pas encore vu? Cosa che non Mais abbiamo ce visto. qui est plus important, Quello che è molto importante que è ton âme soit sauvée. che la tua anima sia salvata. Que ton âme soit Che la sauvée. tua anima sia salvata. Parce qu'aujourd'hui, Perché oggi tu peux être guéri d'une tu maladie puoi essere guarita di una malattia et demain mourir avec une autre e maladie. domani morire con un'altra malattia. Mais si ton âme est guérie, Ma se la tua anima è c'est guarita jusqu'à l'éternité. è per l'eternità. Est-ce qu'on est Amen. ensemble? Siamo Et insieme. je vais vous rassurer, Io vi voglio il y a rassicurare. une vie après cette vie. C'è una vita dopo questa vita qua. Et là, c'est la meilleure vie, frères et E quella sœurs. vita lì è la vita migliore, fratello e sorelle. C'est pourquoi il faut une E préparation. per questo si vuole una Chacun preparazione. doit se préparer. Ognuno deve prepararsi. Chacun doit observer sa vie. Ognuno deve osservare la sua Chacun vita. connaît ses faiblesses. Ognuno conosce le sue debolezze. Alors le prix a été payé. Il prezzo è stato pagato. Jésus a versé le sang. Gesù ha versato il suo sangue. Aujourd'hui, Oggi, ce que tu peux faire, quello che tu puoi c'est de fare reconnaître cela, è riconoscerlo, de confesser cela, confessare de questo, parler à ton Dieu, parlare al tuo Dio, de lui montrer tes faiblesses. fallo vedere le tue Et debolezze il va changer e cela. lui lo cambierà. Il va te pardonner Lui cela. perdonerà Parce qu'il a questo. payé le prix pour Lui cela. perché ha pagato il prezzo Que per le ciò. Seigneur vous bénisse. Che il Signore vi benedica. Que le Seigneur vous Che Dio vi bénisse. benedica. Que le Seigneur vous Che bénisse. Dio vi benedica. Amen. Alors nous Allora, allons nous lever pour prier. Adesso pregheremo, mettiamoci in piedi, Que chacun prenne sa position de la che prière. ognuno prende la sua posizione Et della celui qui est preghiera. touché de la parole, Chi è toccato nel il cuore peut venir à la può chair. anche venire qua davanti. N'ayez pas honte de Christ. Non deve avere vergogna di Cristo. N'ayez pas honte de Christ. Non deve avere vergogna di Cristo. Venez à la chair. Venite qua davanti. Parlez à ton Dieu. Parli a tuo Dio. Vous savez pas ce qui va nous arriver demain. Tu non sai quello che ti accade domani. C'est le dernier È avertissement. l'ultimo avvertimento. Dieu t'appelle. Dio ti sta chiamando. Venez ici, frères et sœurs. Vieni qua, fratello e Si vous sorelle. avez senti quelque chose dans ton Se tu cœur, hai sentito qualcosa nel tuo cuore, l'autel est vide. l'altare è vuoto. Venez parler à ton Dieu. Venite a parlare a Il vostro dit, Seigneur, Dio. je viens en toi. Dice, Signore Gesù, io vengo a Je me te. confie à toi. Io mi fido in te. J'implore ta grâce. Io chiedo la tua grazia. Change-moi. Cambiami. M'abandonne entre tes mains. Mi fido nelle tue mani. Qu'un nouveau départ puisse commencer dans Voglio ma vie. un nuovo inizio. Que chacun puisse parler. Che ognuno possa parlare. Ognuno parla Signore. Un cantique, ou comment? Una dolce musica mentre preghiamo. Une préparation Una individuelle. preparazione individuale. Vous savez réellement qui tu es. Tu sai realmente che sei. Moi, je connais qui je suis. Io conosco chi sono. Jésus vient de nous parler, frères et sœurs. Gesù ci ha parlato, fratello e sorelle. Venez ici. Venite qua. Si vous sentez quelque chose, Se sentite qualcosa, à parler à ton Dieu. a dire a tuo Dio, N'ayez pas honte. non avere Ne vergogna. regardez pas ton voisin. Non guardate il tuo vicino. Jésus t'appelle Dio ti sta de chiamando venir ici à la chair. di venire qua al E lui pulpito. parler. Devi parlarlo. Seigneur, tu connais ce que je Dici, suis. Signore, tu conosci questo Tu es peccato. Dieu, tu me connais plus que Tu sei moi-même. Dio, mi conosci più di me. Il va te pardonner le péché. Lui perdonerà i tuoi Il va peccati. changer ta vie. Lui cambierà la tua vita. Et un nouveau départ E commencera. un nuovo inizio N'ayez pas honte. un nuovo inizio Ne comincerà. regardez pas ton voisin. Non avere vergogna. Salut cet individu. Non guardate il tuo vicino. La salvezza individuale. Un cantique de méditation. Amore grande. Ok. E Signore, e Signore, e rivolto alla morte, e Signore.
malade, qui étaient malades, tenez l'endroit malade, ta vie. quand tu trouvais si c'était mal, Vous qui avez une requête dans le cœur, avete una richiesta nel vostro cuore, levez simplement la main. alzate soltanto la mano. Et le Dieu du ciel Dio del cielo t'accordera la ti solution. conderà la soluzione. Vous qui avez un problème, peu importe le problème, Il problema, poco importa il problema che le avete. docteur Jésus est ici. Il medico Gesù è qua. Il est là. È qua. Il va te Ti guérir. guarirà, Il amen. va t'accorder la solution. Ti darà la soluzione. Il va changer ta situation. Cambierà la tua situazione. Il va enlever ce péché qui est sur toi. Toglierà questo peccato che è su di Il va te. enlever cette vie de légèreté, Toglierà questa vita di cette leggerezza. vie de faiblesse. Questa vita di debolezza. Il va enlever cela. Lui lo toglierà. Et un nouveau départ E commencera un dans ta nuovo vie. inizio inizierà nella Lui, tua il est vita. là. Alléluia. Signore Gesù è qua, e lo Merci sento. Jésus. Grazie, Je Signore. vais prier. Voglio pregare. Bien-aimé, notre Père Ben Céleste, amato Padre Celeste, toi le grand Dieu, le créateur du ciel et de la tu terre, grande Dio, creatore del cielo e della terra, le Dieu d'Abraham, il Dio di Branham, tu es le Dieu de Paul. sei il Dio di Paolo, Tu ne faillis jamais. tu non fallisce mai, Tu ne faillis jamais. non fallisce Tu es mai, le Dieu de Baruti sei il Dio Kassongo. di Baruti Ton Kassongo, nom est le Seigneur Jésus-Christ. il tuo nome è Signore Gesù Cristo. Seigneur, Signore, descends maintenant, oh Dieu. scendi adesso, Dio, Manifeste-toi. manifestati, Manifeste-toi. manifestati, Manifeste-toi. manifestati, Manifeste-toi. manifestati, Tu es Dieu, Seigneur. sei Dio, Signore, Descends, Seigneur. scendi, Accorde Signore, la solution à tes dai la enfants. soluzione al tuo popolo, Ils ont levé leurs mains, hanno Seigneur. le mani alzate, Derrière chaque main. dietro ogni mano, Derrière chaque main. dietro ogni mano Il y a une alzata. requête, oh C'è una Dieu. richiesta, Il y Signore. a une requête. C'è una richiesta. Accorde la solution. Dai la soluzione, Que le Signore. rétrograde revienne à toi. Che è tornato indietro, che Au viene. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Que le Cristo. pécheur I peccatori soit déchargé de tout ce péché, sia Seigneur. ricaricati di tutti i peccati. Seigneur Jésus, Signore et Gesù, ceux qui ont rétrogradé, che quelli che sono caduti, reviennent à toi. che tornano a Ceux te. qui n'ont pas le Saint-Esprit, Quelli che non hanno lo Spirito qui Santo, reçoivent che riceve le Saint-Esprit maintenant même. Riceve lo Au Spirito nom Santo. de Jésus-Christ, Nel nome di Gesù Cristo. soyez remplis. Siete Soyez remplis du siete Saint-Esprit. ripieni dello Spirito Santo. Recevez le Saint-Esprit. Ricevete lo Spirito Au Santo. nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Au nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Que tout celui qui est malade, Tutto coloro che è peu malato, importe la maladie, poco importa la ce ne sont malattia. que des démons, Seigneur. Io sono Ce ne demoni. sont que des démons, Sono Seigneur. demoni malattie. J'ordonne à tous les démons des Io maladies, ordino ogni peu demonio. importe son nom, Poco importa il suo nome. sortez de leur corps. Esce dal loro Au corpo. nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Au nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Sortez de leur corps. Esce dal loro Et corpo. de liés arides. Va nel luogo Tous les démons des maladies. tutti i demoni delle Maux de malattie. tête. Male di testa. Cécité. Cecità. Au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Sortez de leur corps. Esce dal loro corpo. Au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Qu'ils soient libérés, Che Seigneur. siano liberati, Qu'ils soient Signore. libérés, Che Seigneur. siano liberati, Qu'ils soient Signore. libérés. Che siano liberati. Sois libérés. Che siano Sois liberati. libérés. Che siano Au nom de liberati. Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Recevez la guérison. Ricevete la Peu guarigione. importe la maladie. Poco importa la Peu malattia. importe le Poco problème. importa i problemi. Reçois la solution Ricevete la maintenant. Au soluzione. nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Soyez baptisés. Siate Soyez battezzati. remplis du Saint-Esprit. Siate riempiti del Soyez Spirito Santo. délivrés. Siate liberati. Soyez délivrés. Siate liberati. Peu importe la maladie. Poco importa la malattia. Au nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Libérez les enfants de Dieu. Esce. Ceux qui ont des maux d'estomac. Quelli che hanno problemi del stomaco. Au nom de Nel Jésus-Christ. nome di Gesù Cristo. Soyez libérés des maux Siate d'estomac. liberati dal male del Au stomaco. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Ceux qui ont problème de stérilité. Quelli che hanno problemi di Au sterilità. nom de Jésus-Christ. Nel nome di Gesù Cristo. Donnez les enfants. Dai ai figli. Au nom de Nel nome di Jésus-Christ. Gesù Cristo. Donnez les enfants, Seigneur. Dai ai figli. N'importe quel problème. Poco importa i problemi. Trouvez la solution. Che loro trovano una soluzione. Même leurs enfants, Seigneur. Dai ai figli, Même fratelli. leurs enfants, oh Dieu. Dai ai figli, Padre. Qu'ils puissent revenir à toi. Che loro vengano a te. Qu'ils puissent revenir à Che toi. loro tornano a te. Marcher avec toi. Camminano con te. Oh Dieu. Oh Signore. Pardonne leurs péchés. Perdona i loro peccati. Pardonne leurs péchés. Perdona i loro Tu avais peccati. versé les sangs à Tu hai Golgotha. versato il suo sangue a C'est à Golgotha. cause de nous, Seigneur. Per noi, Signore. Tu as dit, venez à moi. Hai detto venite da Tout me. qui est chargé.
fatigué, voi coloro che siete tu es travagliati, fatigué, siete tu stanchi, donneras la vie, Père Céleste. tu darai la vita, Pardonne, Padre. oh Dieu, Perdonaci, qu'il y ait un nouveau Signore, départ che ci sia un nuovo inizio. puisse commencer dans cette église, Che inizia Seigneur. in questa chiesa, Signore. Bénis tout celui qui travaille, Benedice tutti coloro che lavorano, qu'il soit che élevé, siano innalzati, qu'il soit che élevé, siano qu'il innalzati, soit che béni siano benedetti financièrement aussi, Seigneur. finanziariamente. Et prochainement, Seigneur, Prossimamente, Signore, achetez leur église. che loro possono comprare la loro chiesa. Tu es Dieu, Sei Dio, tu ne faillis jamais. non fallisci mai. Bénis le pasteur, Benedice il pastore, bénis son épouse, benedice sua moglie, bénis ses enfants, benedice i suoi figli, bénis chaque enfant de Dieu, benedice Seigneur. ogni figlio di Dio Au nom stasera, de nel Jésus-Christ, nome di Gesù Cristo. même ceux qui travaillent avec le pasteur, Anche coloro che collaborano col qu'ils soient pastore, bénis. che sono Que benedetti. cette église In questa soit chiesa bénie, sia benedetto, soit remplie sia ripieni ta prière du Saint-Esprit. dello Spirito Santo. Au nom de Nel Jésus-Christ, nome di Gesù Cristo. recevez le Saint-Esprit. Ricevete lo Spirito Santo. Soyez baptisés du Siete Saint-Esprit. battezzati dello Spirito Au nom Santo. de Nel Jésus-Christ, nome di Gesù Cristo. au nom de Nel Jésus-Christ, nome di Gesù Cristo. recevez le Saint-Esprit. Ricevete lo Spirito Santo. Soyez baptisés, Siete battezzati. soyez remplis, Siete riempiti. soyez remplis. Siete riempiti. J'ai ainsi prié, Sto pregando così. j'ai ainsi Ho prié, pregato così. j'ai ainsi prié. Ho così pregato. Les malades sont I guéris, malati sono guariti. les malades sont guéris, I Seigneur. malati sono guariti, J'ai ainsi Signore. prié avec Ho foi, così pregato con au fede. nom de notre Nel nome Seigneur del nostro Signore Gesù. et Sauveur Jésus-Christ. Nel nome di Gesù.